Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqyamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nae bif-eu yawqha nae yataq-euq lafsawq yawmuiq-aer ya ymq garkawv mae. Teumirnae tiq tiqjeq-aq, nawq nae yataq-euq nawq-euq lafsawq-anr yawmuiq-aer ymq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nawq-euq cawq-eu dawqpae yawf-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawq-euq pyurshuir-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq laer, heu oeq jeq maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, nawq-euq lafsawq nawq nae yataq-euq aqjeq le. Yawqha pyeufluf javluf-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer nae yawqha-anr bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Teumirnae, yawqha pyeufluf javluf-eu jeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ymq-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ymq ngae, aqdui Miqyaer-anr bifkhof naeq-eu lafsawq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq yawqha-anr geurni yataq-eu jeq yawqha yawmuiq-aer maqymq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-eu uqtaf, aqcawq-euq guiqlanq maqbi yani khoeqgeuf-eu jeq pyeuf mae. 1 Beqtuv yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq lafsawq ya-euq lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq ymq-awq. Khoerlof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr ymq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq, Miqyaer nae bimaeq-eu lof-aer maeq-awq. Aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf, Miqyaer ghaq bifnaeq laf-eu lof-aer cawba-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq na aer-eu, Ngar-aq, aqcawq lof-aer lafsawq maqya-a. Aqcawq lof-aer maqmr nya nya laer aer-eu mae. Nawr maqmr nya-eu jeq-anr keuvni mr laer Miqyaer maqkhaer-a. Aerkhawf, nawr mrnya-eu jeq bimr mawf-eu mae. Mirtsaq khoertav daefle-euq tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, tiq ghaq tiqjeq mrnya, tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr tawqnya ni Miqyaer lafsawq biftaq-euq mae. Nawr pyeufluf javluf-eu jeq aqjeq le? Teumae, Miqyaer nae nawq-anr bif-eu lafsawq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 21-anr keuvni hawghae-iq sher. Nawmaf-euq daefluf-eu ghawrmawr lawr-eu jeq lof-aer, Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, aqdui mr paq-aer ghae-eu marmarni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awr, nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijan par-awq. Khoerlof-aer jan nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Nawmaf yawqhar yawqha ardzaeq janrni taqnoeq huiq. Tsaqtsaq ni taef-aer noeq-awq. Aqdui yawqhar yawqha Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-euq jan-eu jeq armyavni anrnya laer sharsawr-awr siqnya-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu-euq lafkhoer arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, yawqsaer navluf yawqha gar yawqha tawqtaq-awr, yawqha-euq gar yawqha mrluf mae. Teugar dur mae. Aqdui-aq, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq maqdur ler-eu khawf, aqdui-euq ghawrmawr heu yawqghaq navluf Kali-anr gawf taf taq-euq mirnae, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu mae. Aerkhawf, ghawrmawr-aq, tiq mawr taef-aer pyeufluf khawf, maqdur ler-eu arsaer ghawqmya jeq tsoftsaf luf-eu lof-aer, Kali-euq lafkhoer tiq ghaq sar-ir tiq ghaq tsoftsaf taq-euq heu-aq, ghawrmawr-euq lafkhoer tsofluf-eu arsaer tiq ghaq tiq saer lof-aer dur-eu mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq-anr Miqyaer nae bif-eu guiqlanq khawf maqdur ler, lafsawq khawf maqdur ler-a. Aerkhawf, yawqha nae kharya taq-euq yawqha pyeufluf javluf-eu lafsawq-anr yawqha yawmuiq-aer ya ymq mae. Aqdui tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq maqdur ler-eu lafsawq tiq tiqjeq-aq, Miqyaer dawqmaeq-eu lafsawq mae. Lafsawq nyiq jeq tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, ghaq bif-eu lafsawq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqyuif aqtsu geuf nya-eu lafsawq mae. Teumirnae, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae yawqha-anr bif-eu lafsawq, yawqha pyeufluf javluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer nyaeftaeq-awr laejae-awr ymq-awq. Nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer nae nawq-anr bimr laf-euq gar-anr yawdoer maqdoer ni mr-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caertavni mr-awq. Shaq-eu jeq keuvle khawf, nuima ghawqmanrni taq-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Laqkhaq caer-eu deuq naeq-aer laqkhaq cawcaer-awr, ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf cawngoer caw-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer nuima khawf tiqkawv lof-aer taq-awq. Huiqmawf mawrmawf-eu nuima taqbi anr-awr, yawqhar yawqha yasiq tsawrganr anr ma laer taqnoeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr nawq nae yataq-euq aryamq mae. Nawq nae yataq-euq aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Aqdui tsawrhaq tiq ghaq tirghaq beugar-eu jeq jav khawf, tiqgar dur-awr tiqkawv myavni jav-eu tiqjeq-aq, aryamq heu mae. Tiqnan naqliq 24 laf jav-awr, tiqjan-anr 168 laf jav-eu mae. Nawr aryamq-anr aqjox-aer ymq luf te. Aqdui aryamq ymq-eu smr jeq ymq nya mae. Tiq, ymq jir-eu. Nyiq, ymq cawv-eu. Smr, ymq poeq-eu. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 16, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 15 hawr-eu 16-anr keuvni hawsher. Aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Nawmaf yawdaef daefluf-eu aqjox-aer daef ghae luf gar yanr-awq. Yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq deuq daef-eu lof-aer taq daef. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq daef-eu lof-aer daef-awq. Nymq-mr-euq aryamq-aq, doer duidui-eu aryamq mirnae, aryamq-anr yawmuiq paq-aer ymq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sarjax yif-eu tsawrhaq aryamq maqymq cawv-a. Ymq jir-eu laer taef-aer maqymq-a. Aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awr, aryamq ymq poeq-eu mae. Aryamq bicawv ir paq-aer, aryamq khoeqgeuf lar nya-eu smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, dzeur-lar-euq jeq-anr nuima cawv-awr ghawqshaq-aer ghae ghae-aer jawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nymq-mr jav-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr taef-aer khof ghaq luf-awr, aryamq bicawv ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maeqhu paw-euq gharduq khanqlanr-awr guvguv-aer jawr-eu mae. Heu smr jeq luf nymq-mr-euq aryamq-anr maqbi ymq poeq ni, aryamq khoeqgeuf lar nya-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 90 yawnyir 12, yawhuiq 90 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr heulof-aer shar laer aer-eu mae. Ngamaf-euq nuima noeq ganr lar nyani, ngamaf-euq arnan deuq guinya sawr nyani maeqnaeq laf-awq laer shar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, nawr nawq-euq cawq-euq dawqpae yawf laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 17 yawnyir 17, yawhuiq 17 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, cawq yawmuiq-aq, yamq law maqtser ni ghoer-awr, maernmr-aq, saqyanq caw pir-eu gharduq mae laer aer-eu mae. Aqdir muiq-eu cawq-aq, yawqjawr navluf ghoer nya mae. Aerkhawf, maernmr-aq, saq ngae cawba-eu laer daefle-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaqcawq dawrcawq povmawr-eu-aq maqsaq-a. Yawawq mae. Awqshaq awqlaf mae. Aerkhawf, nawr nawq naeq-aer shaqcawq ghoercawq povmawr-eu laer aer-eu ghaq yawshaq mae. Maqawq-a. Nawq naeq-aer sharcawq jawr ngae, myavbir dzer cawq maqjawr-a. Nawr nawq-euq cawq-euq gharduq jaqcawq taef-aer maqngeur-eu shaqcawq khawf pyeufnya ma laq? Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle teurle ngae, dawqpae yawf-eu shaqcawq pyeuf ma laq? Sarjax yif-eu cawq pyeuf nga laq laer nawr siqnya mawf nar, nawq-anr sarjax yif-eu cawq armyav ghaq jawr nga laer hawngae siqlar mae. Nawr sarjax yif-eu cawq jawr mawf nar, aqcawq maqngeur-eu yawqha ghaq mae. Maeqhu nae yawqha-euq cawq-anr sarjax yif-eu cawq pyeufnaeq-awq. Cawq yawmuiq yawzif pyeuf-eu ghaq aqcawq maqngeur-a. Yawqha ghaq jeqhuq yapyeuf mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 12, yawhuiq 7 yawnyir 12 lafkhoer-eu, aqcawq nawmaf-anr bimr naeqlaf mawf-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr mrnaeq-awq. Aqjeq keuvle teurle khawf, cawqcawq-eu jeq-anr maqbi lavghawq larni sarjax yif-eu cawq pyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, pyurshuir-anr dzoeqdzaq mr-eu garkawv mae. Pyurshuir-anr taf-eu garkawv, 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer-eu, pyur-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawhaiq dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuf mae. Teumirnae, tsawrhaq ghawqmyani Kali-anr jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, noeqshaq-euq ghawqmya jeq ciqtaeq-eu baqdanae, nuima cawqpav gar keuv-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae nga, pyurshuir garkawv-anr nae sarjax maqyif-eu tsawrhaq, yawqjeq yawq-anr tafler-awr nae khawf, sarjax maqyuif-eu mawrlar-euq mae. Pyurshuir-euq garkawv-anr nae jancoer ghoecoer paq-aer maqghae nar, yawqjeq yawq-euq garkawv aqjox-aer ghoecoer taqcoer-eu. Pyurshuir garkawv-anr nae sarjax maqyuif nar, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr ni maqghoe mawf-a. Lurkaf sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, nawmaf mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax maqyuif nar, yawtsaq yawdawr jeq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf-eu laer aer-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq gar mrni Miqyaer nae bighoe mawf nya laer ngeur nar, pyurshuir garkawv-anr sarjax ya-iq mae. Pyurshuir garkawv-anr sarjax ya-iq-a laer aernar, sarjax iq-eu lafkhoer pyur kharpov yanya-eu myavni pov ya-awq. Aerkhawf, kharpov yanya-eu lof-aer khardamq nya-eu myavni damq-awr, ymq-eu tsaqgar khar ymq-eu myavni taef-aer ymq-awr, kharjeq khmq nya-eu myavni jeqhmq-eu tsaq mae. Pyurshuir-anr tafler-awr, pyurshuir ymq-eu sarjax ya-iq mae laer aerngae tiqjawr-aq, sarjax ya-iq-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, pyur pov, nyiq jeq tiqjeq, pyur bif-eu damq-eu, smr jeq tiqjeq, pyur jeqhmq-eu oeq jeq tiqjeq, pyur ymq-eu heu oeq jeq-anr sarjax ya-iq mae. Teumirnae, pyurshuir pov-eu lafkhoer mrjaq khawf dawr gar laejae-awq. Aerkhawf, pyurshuir ymq-eu saeqbyae lafdae-aer maqya ghae-aer, khar ymq mawf-eu gar yaeqbawq saerlu-aer maqya ymq-a. Sarjax iq-awr Miqyaer-anr damq khof bif khof-awr, maeqhu paw mawflar lolar ngae, ymq-eu gharduq kharjeq hmq nya-eu myavni yajeq hmq taq-euq mae. Sarjax iq-awr Miqyaer-anr bif khof damq khof-eu laer aer-eu, aqdui aqjox-aer yamr-eu garkawv, 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 2, yawhuiq 16 yawnyir 2 lafkhoer maeqnaeq laf-euq mae. Yawqjawq navluf yawbae ngae nan, nawmaf yawqghaq navluf yawqha nae yataq-euq lof-aer damq-eu gharduq yurdov-awr jeqhmq taq-awq laer aer-eu mae. Miqyaer-anr sarjax iq-awr bif-awr damq-eu laer aer-eu, heu lafkhoer khawghae ngae, heu smr jeq mawrlar-euq mae. Tiqjeq-aq, arnan yawduq baw-eu mae. Miqyaer-anr damq-eu-aq, khar noeq khar lov lar ngae maqngeur-aer, jawrnan ngae nan tiqjan-anr tiqpov, tiqkhof armyav pov damq-eu laer aercaev taq-awr nae damq nar-aq tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, bif khof damq khof-eu bawqtov yajav mae. Tiqjan-anr armyavni damq-eu laer miqsawr yoyaq maeqbawq gm-awr damq-eu tsaq mae. Yawqjeq yawq-anr maqymq-eu minav-aer yurdov-awr damq-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, saqbymr tsaqtsaq ni damq-eu tsaq mae. Sarjax iq-awr damq-eu laer aer-eu-aq, yacuiv-euq ghaq cuiv-aer, yamyaq-eu ghaq myaq-aer damq-eu gar saqbymr tsaq-eu lof-aer, tserbymr tiqbymr damq-eu gar aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu guiqlanq tser jeq ya-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 7 ghawr 12, yawhuiq 3 yawnyir 7 ghawr-eu 12 lafkhoer hawghae-iq sher. Tiqjeq-aq, Miqyaer jawrgar ghoqkhof lar-eu garma pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq myavpyawq aqdui jawr paw ciqpyaw le-eu mae. Smr jeq tiqjeq, smrkhoeq tanrjoe nga laer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yaqkhaer yaq-eu jeq-anr maqya daq ni yabuq ir-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gar mrmuiq dav nya-awr, mrhuiq ghaenya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer mq-eu larghov daeqpan jir-awr, guiqlanq bi yoer urle naeqlaf-eu mae. Siq jeq tiqjeq, nawq nae kataq-euq jaqla ghovcaer-anr armawr maqteuf cawvlar-a. Yaef jeq tiqjeq, mrkar sarkar lovlar-awr bawle yale-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-eu mae. Tser jeq tiqjeq, jawrmuiq duidui-eu jawrduq jawryar ya-eu mae. Noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-eu heu tser jeq, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof damq khof-eu guiqlanq ya-eu garkawv mae. Miqyaer-euq garma shaqzanq tiq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-euq garma saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawr shaqluf mae. Miqyaer-euq garma shaqzanq tiq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-euq garma saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shaq ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawr shaqluf mae. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni tsaqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr dzawr shaqluf mae. Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, Ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef. Ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, nawr Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqle ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef. Ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.